Mông anai, gơmơi kơkuh lŏm abih bang met wa, ană tring plơi pla, Dega News kiăng mơdah hăng tơlơi yet lĕ. Ruă ruê kơ tơlơi hơdip rĭm čô kơnung djuai mơnuih, kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, yua dah kơ tơlơi anai lĕ lu mơta kơ tơlơi ta tui duah, tui sem, tui dlăng hăng bruă hăng tơlơi kiăng hmâo, hăng tơlơi gêh găl. Laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ tơlơi hmâo găp, hiư̆m pă arăng thâo djru kơ ta. Yua anŭn met wa, yua dah lu kơ ayŏng adơi ană mơnuih plơi pla tơña ta yua hơget arăng ƀu hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp ta. Mrô sa. Dua, yua hơget abih bang bruă ta ngă arăng ƀu tui ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, rơkâo pap ñe ah, abih bang bruă anai ñu kâo hăng ta ih abih bang ta mơsĕ sel đôč. Ƀu hmâo pha ra ôh, yua dah hơdip ƀơi lŏn anai lu, yua dah rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk arăng tŭ hăng tơlơi rơgơi, tŭ hăng tơlơi hmâo bằng cấp, tŭ hăng tơlơi đa ƀuh bruă ngă. Samơ̆ ta thâo laih ta tơ anŭn, met wa. Abih bang bruă ta thâo pơñen kơ ta hlơi ta jing. Anŭn kơ anai lĕ abih bang kơ tơlơi mơ̆ng đŭng hăng tơlơi yet lĕ, yua dah lu ană mơnuih plơi pla tơña lĕ. Ta kiăng ngă bruă đĭ čar. Ta kiăng kiă kriê ta pô. Ta khŏm hmâo brơi arăng thâo kơ ta hlơi ta pơjing. Bruă hơget ta ngă ta ƀuh laih kơ ta. Anai ta ră anai rĭm čô kơ ană mơnuih ta anai lĕ čar Mi ka thâo pô hlơi. Thâo krăn khăp kơ lŏn čar, ñu ka thâo krăn ôh. Pô djă bruă kơđi čar dih, pô phat kơđi dih met wa. Yuan ñu thâo, Yuan abih bang ñu thâo kơ ta. Pô hlơi ƀu kiăng hmư̆ hiăp ñu. Pô hlơi pơkơdơ̆ng hăng ñu, ñu mă krư̆, mă pơdjai, tăp năng ngă ih drao. Djai. Nŏng Yuan đôč thâo. Pơ ƀing rĕč ngao pô phat kơđi ñu thâo mơ̆, ƀu thâo. Ră anai mơ̆ng pă ñu thâo, ñu thâo mơ̆ng kơ bruă ta ngă, bruă ta pơdah met wa. Anŭn anai ta thâo ră anai kơ abih bang bruă hơget ta dưi ngă. Ta kiăng hăng yet lĕ. Ta thâo. Khŏm pơdah kơ bruă hơget ta dưi ngă. Ta lĕ jing Yuan pia lĕ jing trụ cột gia đình. Hiăp lĕ ngă. Ƀu hmâo hiăp đôč ôh. Hiư̆m ta ngă. Anŭn ta lĕ hơdip ayŏng adơi met wa plơi pla wơ̆t tơlơi đaŏ, kar kaĭ mơ̆ kâo pơhmutu tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ih thâo laih, arăng pơhmutu tơlơi đaŏ. Hlơi pô ñu đaŏ ih thâo. Hlơi rem. Pơhmu ñu pơhmutu kơ hra. Hra anai ñu luč ia mơsĭn. Anai arăng thâo yua dơ̆ng mơ̆. Arăng ƀu thâo yua ta. Yua anŭn hă anai wơ̆t kâo, wơ̆t ih, abih bang ană tring plơi pla. Tar ƀar lŏn ala. Ta anăm luč ôh kơ tơlơi ia mơsĭn ta, abih bang bruă ta phải trách nhiệm. Sa čô ama, sa čô amĭ. Tơlơi hơdip ta anăm dlăng mơnuih ring kâo. Mrô sa ta hơdip tơpă hơnơ̆ng. Ƀơi anăp ană biă, sang anŏ. Laih dơ̆ng kiăng ană ƀu tlôn dơ̆ng, ană tring, ƀôn sang plơi pla. Ră anai ta tui ĕp hăng tơlơi uy tín yơh, arăng tui Yuan ta iâu uy tín yơh. Yua Jrai ta lĕ kơnuih. Ih ƀuăn či ƀai ih hmâo či anŭn yơh. Anŭn kah arăng tui yơh. Mơ̆ tơ ta hiăp đôč, ta ƀu ngă ôh, ƀu kiăng arăng đôč ngă. Anai ñu ta tơ hmâo uy tín, tơ hmâo kơnuih tơ mơ̆, tơ hmâo ih ngă kơnuih, ƀu hmâo pha ra ah, mơsĕ hra, luč ia mơsĭn. Hơnai lu mơnuih thâo ngă, lu mơnuih thâo hiăp. Samơ̆ ƀu hmâo kơnuih ôh. Yua hơget lĕ gơmơi kiăng lĕ tơ anŭn lĕ. Yua ră anai ană čri pê ta hơnai nao djăp anih, djăp kwar, djăp plơi. Rơngiă kơnuih ƀơi anăp arăng. Yua hơget? Ta thâo hiăp đôč, ta ƀu thâo ngă ôh. Yua anŭn ană tring ah. Anŭn anai abih bang hơnai hiư̆m pă ta kiăng tŭ hmâo kơnuih ta. Ta Yuan pia lĕ khŏm nghiêm. Tơpă hơnơ̆ng. Ta tui yơh. Mơ̆ tui ta ƀuh arăng tơlơi dŏp, tơlơi dŏp tơm arăng, ta ƀuh arăng ƀlŏr, ta ƀlŏr hĭ arăng. Anai yơh, ƀuh arăng mơñum ƀơ̆ng, ta mơñum ƀơ̆ng hĭ arăng. Hiư̆m pă ta jing mơnuih. Ta kơnơ̆ng ta kiăng arăng, ta pô ta ƀu thâo. Anai dah ta hiăp arăng, ta pơtô arăng, ta hmư̆ arăng, hmư̆ mơ̆ ta, hmư̆ ta. Sa čô ta amĭ ama, kâo pơhmutu ta ruai kơ tơlơi đaŏ. Ama ñu mơñum pai djŏp hŏt tăm yơh, samơ̆ pơtô ană ñu ŏng anai mơñum pai anăm djŏp hŏt hiư̆m pă, ană ñu hmư̆. Ƀu hmư̆. Ană ñu ih mơñum pai, mơi mơñum pai mơ̆n, ih ƀuh yơh. Si ih dưi thâo pơhiăp arăng, tui si ih dưi dŏ pơ anăp. Ih sa čô mơnuih kiăng djru bruă ană ƀôn sang. Ta khŏm tơpă hơnơ̆ng. Abih bang bruă khŏm kơjăp. Anŭn kah arăng lăng tui. Laih dơ̆ng anŭn kah arăng thâo djru kơ ta. Ră anai ta kar kaĭ wơ̆t dŏ pơ čar Thái Lan, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam. Abih bang bruă ta khŏm hơnơ̆ng hơnih. Bruă lĕ tŭ bruă anai dih, dih tŭ, dih tŭ, tơlơi bruă anai bruă arăng. Bruă ta kơ ta kiăng hơnai. Ta khŏm pơkơjăp hăng ană ƀôn sang ta pô. Mơ̆ng pă tơlơi pơkơjăp. Anŭn tơlơi anai ta tui ĕp. Tơlơi pơkơjăp mpah ană mơnuih pơmă lu. Tơlơi pưp kơ tơnap kơnang tơlơi iâu lĕ Ơi Adai. Samơ̆ sa iâu lĕ ñu djăp yơh kâo. Ih khŏm hmâo bruă mă. Hơnai rĭm čô ană ƀôn sang plơi pla ta anai arăng tŭ lăng kơ bruă ngă mĕt wa. Wơ̆t kơ mơi tŭ pơthai pơsĕ mơ̆n. Mơi hmâo đôč hơi kiăng nao pơ dih, nao pơ dih, nao pơ anai, mơi tŭ lăng kơ bruă ngă. Pô ƀai thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Pô ƀai thâo lăng. Pô ƀai thâo čuh lŏm. Tơlơi anŭn wơ̆t. Tơlơi anŭn yơh. Tơlơi ƀai hmâo gum gôp. Ră anai lu ih ƀuh Yuan. Yuan ñu ĕp tơlơi ĕp kơnuih ñu. Yuan lĕ ñu hăng ană ƀôn sang plơi pla ñu. Rơngiă iăm sĭn laih. Yua hơget ră anai Yuan tui ĕp klĕ iăm sĭn ñu dơ̆ng. Hiư̆m pă kiăng hmâo kơnuih ră tui ñu. Ih thâo ñu ngă anai. Djăp mơnuih ƀing thông tin báo chí, ƀing ca sĩ, ih thâo mơ̆ ñu trŭn, ñu ĕp. Mơnuih kơtăp tap, kiăng ră hmư̆ ñu hơget ñu hiăp ră tui hiư̆m pă. Ñu hĭ tuh prăk ñu. Ñu hĭ djru brơi ñu, ñu brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ñu mơnuih ƀun ƀin. Mơ̆ng anŭn yơh, arăng kiăng ñu kiăng arăng hmư̆ hiăp ñu. Pơ ta, hơget ta brơi ană ƀôn sang ta hmư̆ hiăp ta. Rơnŭk đưm dih. Ta lĕ tơlơi hiăp đôč. Ră anai tơlơi hiăp, sa tơlơi hiăp đôč ka ƀu djăp. Ih khŏm hmâo bruă mă. Anŭn ñu pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆. Ih thâo, ană tring ƀôn sang. Đức tin. Ih hmâo sa đức tin đôč ka, ih khŏm hmâo hành động. Tơlơi đaŏ ih hmâo, ih khŏm hmâo bruă mă. Tơlơi hơdip bruă kơđi čar ră anai kơ rơkơi mơ̆. Ră anai wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang ta tui duah tui sem mĕt wa ayŏng adơi ah. Khŏm hmâo bruă mă. Hiư̆m pă bruă mă. Gum gôp. Čuh lŏm ƀôn sang. Ta khŏm hmâo lŏ gŭ dăng ta pô. Mơ̆ng anŭn kah. Mơnuih ta ră anai mơ̆ng ih hmâo prăk ñu kơmpŭ ih tơ ih tơnap ƀu kơmpŭ ta hiư̆m pă mơnuih anŭn. Ñu dŏ dŏng, ñu lĕ jing sa čô rơngiă kơnuih ƀơi anăp ană ƀôn sang. Rơngiă, blung hlâo ñu rơngiă kơnuih ƀơi anăp ană ƀiă ñu, sang anŏ ñu, mrô dua tơ ñu rơngiă kơnuih ƀơi anăp ană ƀôn sang. Ñu hiăp ră hmư̆ tơ mơ̆, hmư̆ ta. Anŭn rơnŭk anai lĕ ih ƀuh laih. Mơ̆ čar Mi, mơ̆ čar Prăng, mơ̆ lŏn čar Việt Nam, čar Thái. Ih khŏm hmâo, ih kiăng ngă bruă chính trị, ih khŏm hmâo nhân lực ih pô hlâo. Ƀu djơ̆ ih tơki kơ arăng hlâo. Hiư̆m pă Yuan pia nhân lực. Nhân lực tơ kơ lăp prăk ta pô. Ta khŏm ñu hlâo. Yuan ñu lĕ mơ̆, Yuan lĕ pia hiư̆m pă. Đồng tiền khôn, đồng tiền đi, ñu lĕ yŏng đồng tiền đi trước, đồng tiền khôn ñu lĕ ƀu yơh. Ih khŏm ngă hlâo. Anŭn arăng či kiaŏ tơ ih yơh. Pơ ih kơnơ̆ng lĕ wơ̆t arăng kiăng arăng đôč ngă ta ƀu ngă ôh arăng hiư̆m pă. Ta lĕ kơ gum gôp wơ̆t prăk, djru kơ ană ƀôn sang, gum gôp wơ̆t prăk. Đuaĭ hyu kơ bruă. Nao tơpul anai, nao tơpul adih. Pơ arăng đôč yơh gum gôp, pơ ta ƀu gum gôp hiư̆m pă. Anŭn mơnuih ană ƀôn sang ta mơ̆ng plĕ tơlơi prăk huĭ yơh. Ta ƀu ngă. Samơ̆ lĕ nao bĕ. Tơlơi gum gôp ñu nao hiăp tăm. Samơ̆ plĕ tơlơi prăk mơ̆ nao. Samơ̆ tơlơi prăk anŭn tăm yơh thâo pơkiăng bruă mĕt wa. Yua rơnŭk tơlơi rơnŭk hăng hơdip prăk. Ta hơdip đôč đač čar anai kơ hơdip anai. Angin Ơi Adai brơi. Hmâo yua hrŏk prăk sa mơta lĕ kơ ôh. Hơjan Ơi Adai brơi. Ƀu hmâo luč prăk lơi. Yang hrơi Ơi Adai brơi kăn luč prăk lơi mơ̆. Ih ƀuh. Abih bang dram gơnam ƀu hmâo luč prăk, kơnơ̆ng ană mơnuih ta pơkra yơh luč prăk. Samơ̆ ta pô ta kiăng pơkơna pơkơjăp kơ ană ƀôn sang plơi pla ta lŏn ala ta pô hiư̆m pă. Hiư̆m pă kiăng. Khŏm ta hmâo tài chính. Hlơi pô lĕ kiăng bruă đĭ čar ƀu kiăng prăk pô anŭn ih anăm hmư̆ ôh, tơlơi anŭn ñu ƀlŏr kơ đôč. Ih hmâo prăk ih tui ngă. Tui mơi tui hiăp kuah tlam anai. Mơi hmâo prăk kơ mơi tui hiăp. Ƀu yơh. Tơdah ih ƀu hmâo prăk, hơget ih đóng thuế wifi kơ, hơget ih đóng thuế kơ Hoa Kỳ lĕ. Ih hmâo prăk lah ih tui ngă lah. Tơdah ih ƀu kiăng hiăp anai, điện thoại ih djă mơguah tlam anai. Ñu khŏm hmâo mạng mơ̆, ƀu yơh, điện thoại anai. Hmâo mang, hmâo pil mơ̆, hmâo điện mơ̆, ih tui yua. Hlơi pô ñu lĕ kâo krŭ kâo ƀu kiăng kơ prăk ôh. Kâo khăp ană ƀôn sang kâo ƀu kiăng prăk, kâo nao hăng kâo pô yơh, ih ƀuh yơh. Tơlơi anai ñu hiăp ƀlŏr mĕt wa. Tơlơi anai cộng sản lợi dụng tơ ñu laih. Mrô sa ih khŏm hmâo prăk yơh. Ih khŏm nao văn phòng anai văn phòng adih, ih khŏm hmâo prăk. Gum gôp. Nao kơ hội anai kơ hội adih prăk mơ̆. Ƀu hmâo pô hlơi brơi ih mŭt ôh đač ôh. Mrô sa ih mŭt ih nộp prăk. Nộp bàn ñu iâu anŭn. Anŭn kah, grê arăng dih ih ăm ñum anai. Ih khŏm hmâo prăk ih mŭt arăng. Lĕ ih mŭt pơ lăm kuat arăng anai, mă điều hòa arăng anai. Ih ƀuh mơ̆. Ƀu hmâo đuč đač ôh, hlơi lĕ pô lĕ abih bang prăk lĕ hmâo đuč đač mơ̆. Abih bang khŏm luč prăk sel luč. Ih pô ih đĭ mơ̆ng sang ih kiăng truh văn phòng đih ih khŏm hmâo prăk mơ̆. Ih pơtuh ih sang ih anai. Ƀu hmâo pô hlơi kơ̆t brơi đuč ôh. Hlơi pô ñu mơi, mơi anai krŭ mơi anai ƀu kiăng prăk ôh. Arăng djru soh, ƀu hmâo pô hlơi djru ôh, tơdah ta hmâo pơdah ta prăk hlâo. Mrô sa ta khŏm mă nhân lực prăk ta pô hlâo. Hmâo ƀiă, tơdưm ƀiă, hmâo lu, tơdưm lu, tui hluai kơ ta hmâo gum gôp dăng tơpul tơpul. Yua anŭn mĕt wa. Đa lu mơnuih lĕ, mơnuih lĕ đa ƀuh. Ta anai mơnuih tơnap tap, mơnuih ƀun ƀin ta hmâo kơ phun kŏ, hmâo phakha anai, hmâo prăk anai, jao kơ Ơi Adai. Jao Ơi Adai. Ơi Adai brơi laih ta ñrăng pral grăp hrơi mông. Lăm Ơi Adai brơi ta mă bruă hiư̆m pă, mă mơ̆ sa. Tui hrơi năm, anai yơh. Ta kơnơ̆ng ñu kiăng ta kơmpŭ kơ ñu, iâu laĭ kơ ñu hơwar čuh. Hrăm pơhiăp ñu lĕ hơrơi đuč, ta kăn dưi ngă lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Ta khŏm sĭ ƀơ̆ng đa hrơi čuh anai mă bruă mă đa, khŏm sĭ ƀơ̆ng hrơi Ơi Adai dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi anŭn tơmĭn. Anŭn anai mrô sa ră anai ta khŏm hmâo kơnuih, hiư̆m pă kơnuih, kơnuih ta khŏm ngă hlâo. Yua anŭn mĕt wa. Ƀing ta anăm hmư̆ ôh, ƀing arăng plư kơ ta, ta ngă bruă đĭ čar ƀu kiăng prăk anai, ta ngă bruă đĭ čar ta ƀu kiăng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai. Pô anŭn ñu ƀuh pơhiăp ƀlŏr ñu pô đôč ôh. Anai ñu hiăp anŭn lĕ kơnơ̆ng ñu hiăp tui pơnah cộng sản ñu lợi dụng kiăng pơrai dăng lŏn ala ta pô. Prăk hmâo, bah hơdip mơnuih, prăk hmâo, pơrai mơnuih mơ̆n, pơrai dăng tơdruă mơ̆n. Yua mơ̆ ta ƀu hmâo tơlơi mĭn ôh. Đa mơ̆ng blung hur har tam yơh. Mơ̆ng tơlơi gum gôp hur har. Tơ arăng ƀuh ta arăng gum gôp kơ prăk ta anai prăk ƀu thâo dŏ hyu ôh, jing prăk djai, jing prăk nơdơr ƀơi lŏn. Jing arăng hmâo pran gum gôp anai mơ̆n, hmâo prăk gum gôp ôh. Mơ̆ng ih ngă bruă anai lĕ abih bang pơdah prăk, prăk anai lĕ. Ta khŏm hmâo phun kha, prăk pă ñu nao, prăk mŭt, prăk tơbiă. Prăk kơtŭ yua kơ ană ƀôn sang ta. Tui kơ hmư̆ ruă ruê anŭn lu mơta kơ ană ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn ta ruă ruê ƀuh. Bruă arăng ka ƀu dưi pơdah ôh, tơgơ̆t ta bruă anăm pơdah huĭ arăng thâo. Ih ƀuh yơh. Huĭ arăng thâo. Pơ ta ngă bruă ta huĭ arăng thâo anŭn kơtŭ yua kơ ta. Ană ñu yang hrơi thâo tơgơ̆n ta mơ̆. Mông ñu thâo tơgơ̆n ta mơ̆. Mă bruă pơdăp nanao, mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai pơdăp nanao huĭ arăng thâo krăn ta. Huĭ arăng pơdjai ta. Anai ta mă lăng mơ̆ mơnil lăng mơ̆ tŭng ta ta. Tŭ sơdai hă ƀôdah tha. Anŭn hơnai kơ ƀuh ƀơi, ƀuh yơh. Ka hmâo gơ̆t djai tui, djai tui, djai tui yơh, ƀing rĭm rơgơi kơhnâo kơhnăk djai hĭ abih yơh. Yua gơ̆t djai lĕ, djai ñu ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk anŭn lĕ huĭ kơ ƀing pơtô anŭn dơ̆ng, hmư̆ hiăp ƀing pơtô phô anŭn. Tơlơi anai kơ ƀuh tơlơi tlan mĕt wa ing tơ ƀôn sang. Anai ñu tơlơi kâo pơhiăp anai, anai ñu lu kơ mĕt wa khua mơduôn ta lĕ hmâo mơ̆ đa mưč kơ kâo, đa hil kâo kơ thâo, ƀu djơ̆ kâo thâo, kơ thâo mơ̆ samơ̆ abih bang bruă. Mơi kiăng pơhiăp mơsĕ pơrơđah hloh abih bang. Yua ană ƀôn sang sui thŭn laih. Sui blan laih. Dŏ kơnap, dŏ ngă hlŭn, dŏ djai tui, djai tui. Đa lĕ lui wai ngă djai lah, djai laih. Ƀu huĭ kơ djai, mơ̆ tơ rai kơ djai nanao laih ană plơi ta, mơ̆ tơ čơpâo čô. Pơ hơnai djai tui, djai tui, yua hơpĭn ta či djai tơ. Tŭ pơdăp nanao yơh bruă. Laih ƀu laih. Ƀuh thŭn dơi, lĕ thŭn dơi, ƀuh thŭn dơi, lĕ thŭn dơi, tơ nao dŭm thŭn anai ƀiă djai hơjel yơh. Pơ ƀing sơdai bruă anai, sĭt kơ thâo dơ̆ng ƀing rơgơi, ƀing kơhnâo kơhnăk anai djai hơjel laih. Ƀing thŭn tha djai laih. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Tơgơ̆n hlơi ñu krao ƀơi kơ ta tơ. Ƀôdah gum gôp prăk ƀơ̆ng hĭ prăk, ƀu truh ôh văn phòng dih. Dah đuaĭ hyu pô dih pô anai, lĕ pô dih tơpul arăng, pô dih tơpul arăng. Pơ tơpul arăng thâo nao, Ta yua kơ ta ƀu dưi nao ôh ta lĕ. Ƀơi anai tơlơi kơƀah mĕt wa ană tring ah. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ah, brơi ană tring, abih bang tơlơi anai mơi kiăng, abih bang hăng tơlơi gum gôp, khŏm hmâo kơnuih ta pô. Hiăp lĕ ngă, ană ƀôn sang tŭ čang anŭn, ană ƀôn sang ƀu čang ta tơlơi rơgơi, ta lĕ rơgơi ta klum ban, tui pơkơđen tlŏk thŭng ôh. Ană ƀôn sang ñu kiăng pơngač, mĕt wa. Ană ƀôn sang kiăng ƀuh bruă mă. Ană ƀôn sang ƀu kiăng ôh tơlơi pơhiăp đôč. Ta lĕ anŭn cộng sản yơh, cộng sản ƀu hiam, cộng sản thiệu lĕ mơ̆n. Cộng sản ƀu kơ thiệu lĕ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Thiệu lĕ, lĕ cộng sản. Yua kơ thiệu lĕ anŭn, cộng sản chỉ có biết nói, không biết làm. Pơ ta anai thâo hiăp đôč, ta ƀu thâo ngă, ƀu hmâo pha ria lĕ mơ̆ ta, cộng sản mơ̆ ta. Ta đuaĭ mơ̆ng Việt Nam dih đuaĭ yua cộng sản, samơ̆ ri pơ čar arăng lĕ ta thâo ngă cộng sản mơ̆. Či ƀai ta ngă, ta kơnơ̆ng thâo hiăp, ta ƀu ngă ôh. Ta cộng sản mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai tơlơi anai mơi mơtă hăm thưr kơ abih bang bruă. Ta anăm pơpap, pơdjai kơ ană ƀôn sang ôh. Hlơi pô ñu lui wai ngă, lui ngă, pô anŭn pơdjai ană ƀôn sang. Anăm pơdah, anăm pơdah djai ană ƀôn sang, djai ƀôn sang, pô ñu anŭn tăm yơh pơdjai ană ƀôn sang. Pô hlơi pơdah anŭn ñu ƀu pơdjai ôh. Pô pơdah ƀing thâo khăp kơ ană ƀôn sang mĕt wa. Ih pơmĭn pơñen lăng abih bang tơlơi kơ mơi ră ruai anai. Pô pơdah hăng pô pơdăp. Pô ƀai pơhơdip ană ƀôn sang. Pô ƀai pơdjai ană ƀôn sang. Pô pơdăp anŭn pơdjai ană ƀôn sang. Pô pơdah anŭn lĕ pơhơdip ană ƀôn sang. Ta ƀuh anŭn. Anŭn mông anai rơkâo pap ñe dŭm 10 dŭm mơnit laih, hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi Dega News. Mthưr krăp hrơi mông kơ ană ƀôn sang mơ̆ng rơña Dega ta. Rơkâo pap ñe ană tring ah, dŏ čang hmang sui thun laih. Tơlơi ră ruai kơ kiăng ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan ta ƀuh tui. Khŏm plih kơ bruă kơ̆t ta ka ƀu thâo jing bruă. Bơni ră ƀă anih ta pơklaih.